وعلى آله وصحبه ذوي العلوم واعتماد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام، وبالجهل موت الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج إلى طالب العلم كان كالمجاهدين، وإذا مات مات شهيدا، وإذا عاد عاد بأجرا عظيما والغنيمة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyoe Allah Tuhan geutanyoe memberi kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk tahadirkan diri geutanyoe bak saboh teumpat nyang mulia nyoe, guna dan maksud untuk tajak meurunoe, tajak deungoe sikrek dua nyang ata nyan meurupakan hal nyang peunteng bagi geutanyoe ureuëng nyang beriman, geutanyoe ureuëng Islam. Beusabe-sabe lé geutanyoe tameutujuan deungon agama Allah. Karena meunyoe udeb geutanyoe jiôh daripada bimbingan, udeb geutanyoe jiôh daripada iéleumé, leubeh-leubeh iéleumé fardhu ain, maka membawai kepada hana seulamat geutanyoe di dunia dan juga hana seulamat geutanyoe di akhirat, disebabkan bermacam-macam fitnah nyang na dalam dunia nyoe akan menyerang kehidupan geutanyoe. Bermacam-macam fitnah akan diganggu iman dan Islam geutanyoe. Tanpa iman, tanpa Islam, artinya meunyoe hana meufungsi, hana berarti, han jalan dalam kehidupan geutanyoe aturan iman, han jalan aturan Islam, dipastikan udeb geutanyoe dalam dunia nyoe akan akan menyimpang dengan tujuan yang sebenar-benarnya geutanyoe harapkan. Óh watée geutanyoe han tatem jak beuet, jeuet nyan ka teuntée hana, dum tajak han item jeuet kadang, ulôn hana tajak. Ujong-ujong jih watée tanyoe han tatem jak, Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'su kulli khati'atin. Al-jahlu ra'sul kabisah." Kebodohan sumber daripada kehancuran. Hancur yang dimaksudkan, uroe ngon malam geutanyoe berada dalam kesalahan. Óh watée ka treb that dalam salah, lé geutanyoe hana sadar geutanyoe dalam salah. Allah neubalaskan geutanyoe dengan bermacam-macam kesusahan. Susah udeb karena seunang kon bak péng. Bahagia geutanyoe kon bak udeb mewah. Tetapi rasa bahagia itu datang dengan sebab dihadirkan oleh Allah. Kaya mungkin na pat tamita, tapi seunang nyan pemberian Allah semata-mata. Meugleh-meugleh seunang dengan kaya, meugleh-meugleh mewah dengan bahagia. Maka oleh karenanya, alhamdulillah keu geutanyoe di sinoe, Allah Taala neubri teumpat, neubri keuseumpatan uroe ngon malam keupada geutanyoe bagi nyang tem, bagi nyang mantong neutueng neusayang lé Allah, maka mudah saja urusan bagi geutanyoe. Kon hana peunteng, kon hana peunteng péng, kon hana peunteng biaya udeb, peunteng. Teutapi bagi geutanyoe nyang ka neupeuyakin lé Allah, nyang ka neubri ilham lé Allah Taala untuk leubeh tahu dengan apa yang lebih penting, maka geutanyoe akan selalu bisa hadir bak saboh teumpat, ataupun lé geutanyoe bisa hadir untuk mencari mana yang lebih barkah dalam dunia nyoe. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Meunyoe Allah mantong neugalak keu geutanyoe, meunyoe Allah Taala mantong neurindui geutanyoe menjadi hamba-hamba nyang Allah Taala sayang, maka Allah Taala akan neubri keuseumpatan keupada geutanyoe uroe ngon malam. Leubeh le watée geutanyoe abéh bak tajak beuet tamita iéleumé nyang ngat leubeh taturi Allah, iéleumé nyang bermanfaat, iéleumé nyang leubeh dekat geutanyoe deungon Allah. Artinya, deungon na iéleumé nyan, geutanyoe uroe ngon malam leubeh teujaga daripada segala aturan Allah. Alhamdulillah, di gampông tanyoe na teumpat beuet. Alhamdulillah, di gampông tanyoe na gurée nyang tukang peubeuet. Alhamdulillah, geutanyoe bak malam nyoe neubri watée lé Allah Taala untuk tajak beuet. Seulama mantong na mudah watée, syedara meutuwah, bék tameulalée-lalée droe. Adoe-adoe meutuwah babandum, seulama mantong na gurée nyang tukang peubeuet, maka beurajin-rajin geutanyoe tajak beuet. Pakon meunan, gohlom teuntée jak beuet nyoe jeuet sabé-sabé. Lagée nyang ka tangieng uroe nyoe ka mulai bacut-bacut. Hana meudaleh ureuëng nyoe, hana meudaleh ureuëng jih. Memang Allah Taala nyang cok keusimpulan. Ma qudir yakun, ma qadarallah yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Kalau Allah telah mengatakan iya, jangan pernah kamu katakan tidak. Kalau Allah telah mengatakan itu ada, maka tak ada seorang pun yang bisa mengatakan itu tidak boleh. Pakon? Karena Allah punya hak mutlak. Sebagaimana singoh bak saboh watée nyang ka lagée janji Allah akan neutôb pintoe taubat, na neutôb seucara umum, na neutôb lé Allah Taala seucara pribadi-pribadi. Meunyoe keu bukti jih dalam Al-Qur'an, Allah Taala neupeugah nyang bahwa pintoe taubat nyoe akan neutôb óh watée uroe kiamat, nyan tutôb bandum, hana geuteurimong sapeue lé Allah. Teutapi ata nyang pribadi geutanyoe, Allah Taala neupeugah, "Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Bertobatlah kepada Allah Gata nyang ka salah-salah deungon lôn, talakée meu'ah neupeugah lé Allah. Fastaghfirullah, innallaha ghafurur rahim. Talakée amphon di ateueh keusalahan gata, akan lôn peuamphon neupeugah lé Allah. Pajan watée mita amphon nyan? Qabla an tamutu, sigohlom geutanyoe maté tawoe bak Allah. Meunyoe Allah Taala geuneuk galak keu geutanyoe, Allah Taala geuneuk puroh tanyoe lam kawan ureuëng nyang jroh, sabe-sabe mudah urusan. Na watée lé geutanyoe ujeuen-ujeuen ni keudeh. Le lampu tamé panyöt na ginten. Artinya hana tajadikan alasan apapun karena geutanyoe hana geupeugét alasan lé Allah. Tapi bagi ureuëng nyang hana geusayang lé Allah, maka orang itu akan terlalu saja, akan selalu saja tidak ada kesempatan. Sibuk macam-macam dum alasan, macam model. Dan nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad, meunyoe Allah Taala hana neugalak keu hamba, min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, meunyoe Allah Taala hana geutueng lé hamba nyan keu ureuëng jroh, artinya nan tanyoe hana lé bak pintoe syeuruga. Fastighaluhu bima la ya'nih. Maka Allah akan neupeulalée geutanyoe deungon buet nyang hana faedah. Na'udzubillah. Bék roh geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, dan bék roh aneuëk geutanyoe nyang tidak menganggap penting dengan apa yang dianggap penting oleh Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah. Beutabi-tabi Allah Taala curahkan kepada pangulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada bandum al dan sahabat beliau. Penting teungku tameuseulaweuet karena nyan peurintah ilée phon. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah ka lheueh neumeuseulaweuet keu Nabi nyang resmi, secara nyata, nyang memang ata nyan neusaksikan lé para malaikat. Allah neukheun keu Rasulullah, artinya Allah Taala neusejahterakan Nabi dengan ucapan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu," bak malam Isra dan Mi'raj. Dudoe neujaweueb lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nyang ata nyan mandum jeuet keupada doa geutanyoe dalam taseumbahyang. Tieb-tieb óh watée taduek tahiyeut, na tabaca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Karena peurintah, karena Allah neupeugah, "Lôn, lôn meuseulaweuet." Para malaikat lôn ka lheueh beuseulawat, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ureuëng nyang beriman, nyang gata tapeucaya na kiamat, tapeucaya na lôn, tapeucaya na nabi lôn, tapeucaya lé gata na malaikat lôn sibagoe saksi bagi gata tinggai dalam dunia, dan gata peucaya deungon hari kiamat. Aku perintahkan kalian semuanya, kalau memang kalian beriman, Sallu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai yang beriman, sallu, terus-meneruslah engkau bersalawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hana nyang bantu tanyoe syedara meutuwah, mulai inoe lam dunia nyoe, tanyoe tamudeb deungon bantuan Rasulillah, ngon dakwah Nabi, deungon sunnah Nabi, deungon aturan Nabi, ngon lahé Islam dalam udeb tanyoe, akhirnya lé geutanyoe menjadi insan yang sempurna dalam dunia nyoe, makhluk yang terhormat. Kenapa kita mulia? Karena Nabi kitalah yang mulia. Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad, karena nyan kheueh geutanyoe mendapatkan kemuliaan. Teungoh bak uroe kiamat, hana pembelaan kepada siapa-siapa yang berlaku, kecuali hanya pembelaan Rasulillah. Nabi mulai neuteubiet lam kubu neutanyong pat geutanyoe, trok lam blang padang mahsyar geuseutôt geutanyoe. Óh lheueh nyan di hadapan mahkamah Allah, watée geutanyoe geusidang lé Allah, watée Allah Taala neupareksa amal keubaikan geutanyoe, amal keujahatan geutanyoe, maka Nabi neudong di sampéng. Meuma teuh hanjeuet dong inan, yah teuh hanjeuet dong inan, tapi Nabi tanyoe neuizinkan lé Allah. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Peue nyang neupeubuet lé Nabi bak watée nyan? Nabi neubantu neubela ureuëng-ureuëng nyang hak mendapatkan pembelaan. Maka, ureuëng nyang teubela nyan, meunyoe geutanyoe neubela lé Nabi, na izin. Tapi, meunyoe peureulée geutanyoe keu izin nyan, maka na aturan inoe dalam dunia. Ngat bék beureumasalah, Nabi ka jameun ka neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakatis shalah amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Bantuan lôn, lôn jeuet lôn bantu ureuëng-ureuëng nyang hana tinggai seumayang. Nyoe taingat, nyang muda-muda, aneuk muda, aneuk dara, tanyoe nyang ka tuha-tuha, mandum tanyoe peureulée keu bantuan, meuhana nuraka pajoh tasingoh. Ék geubantu teuma tanyoe Nabi, insya Allah neubantu. Tapi na syarat. Peue syarat? Nabi neupeugah, syarat meurumpok bantuan, bék sampai hana seumbahyang. Nyang ka jeuet meunyoe tinggai seumayang takada. Bék tamalasan takada lusa raya. Tajak malasan lé geutanyoe nyoe singoh takada. Gohlom teuntée panyang umu teuh. Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara seungaja. Galak-galak tanyoe tatinggai seumayang. Alasan macam dum. Hana masalah, silahkan. Nyan galak gata. Nyan hak droeneuh. Hana neuseumayang hak droeneuh. Tapi uroe kiamat na hak Allah. Uroe kiamat na hak Rasulillah. I donya nyoe juga Allah Taala na hak neuh keu neubalah keu ureuëng nyang ingkar. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Péng dua boh umpang. Keukayaan geutanyoe miliaran, tapi rasa teunang hana pernah hadir dalam jiwa. Kenapa? Allah ka lheueh neumeujanji, beurangkasoe mantong nyang peujeuet-peujeuet ata hanjeuet bak lôn. Beurangkasoe mantong nyang peuhanjeuet ata lôn peujeuet ilôn. Artinya, lari daripada aturan Allah. Siapa yang lari, yang berpaling daripada aturan lôn, meunyoe hana kateuoh kajak tanyong, hana muphom kajak beuet, geupeugah lé Allah, na hamba lôn nyang leubeh tuoh deungon aturan lôn. Soe ureuëng nyan? "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang turi aturan lôn adalah gurée-gurée gata, ulama-ulama lôn, ureuëng-ureuëng nyang ka lôn bi iéleumé keupada ureuëng nyan. Jak teumanyong, han teutem Allah neupeugah, "Kon lôn nyang susah, droe kheueh, dan bék kalawan lôn han glah, han lé geutanyoe wat." Kiban cara lé tanyoe talawan Allah Taala? Kiban cara tanyoe han tatem seumayang, han tatem nyoe, han tatem jih? Talawan meunoe, talawan meudeh, peue han maté teuh? Preman that Fir'aun ngu. Fir'aun droe Tuhan ipeugah. Preman that Namrud droe Tuhan. Preman Karun, Nabi ilawan, Allah ilawan. Preman Raja Abrahah, ramé-ramé imé gajah ini phok Ka'bah, tapi meusaboh hana seulamat. Kiban talawan lé pencipta teuh. Kiban talawan itanyoe raja teuh. Keuputusan bak jaroe Allah. Mandum na dalam genggaman Allah. "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Kiban taneuk lawan. Allah Taala neukheun, beurangkasoe mantong, "Man lam yarda ala qada'i, wa man lam yarda ala qada'i, wa man lam yasbir ala bala'i, wa man lam yashkur ala ni'mati, falyakhruj minan tahta sama, watlub rabba siwaya." Kalau seandainya kamu tidak mau tahu dengan aturan lôn, lôn bri keuseumpatan udeb, i gata han tatem ibadat, hana masalah geupeugah lé Allah. Nyang galak kah? Tapi na aturan lôn. Ka lheueh geupeugah lé Nabi Muhammad jameun meulalui gak peurunoe lé Jibril, "Is masyi'ta fa innaka maitun." Muhammad, peugah siat bak umat gata, galak-galak jih lah, "Is masyi'ta," hiduplah sesuka hatimu. Tunggu saja waktunya, "fa innaka maitun," kamu itu akan menjadi bangkai. Kamu itu akan menjadi jenazah. Nyoe teungoh udeb hak tanyoe. Udeb tanyoe hak tanyoe geupeugah lé Allah. Ka kubi udeb keu kah. Kiban hawa keu kah keuneuk mudeb, galak-galak kah geupeugah lé Allah. Galak-galak gata. Pui gata taneuk peugah droe keu Fir'aun, peugah ju. Hana soe tham. Dong ju bak simpang peuet peugah ju Meulayu uroe nyoe lôn ka jeuet keu Tuhan. Hana masalah. Jeuet peugah ata nyan, jeuet, meunyo tajeuet. Tapi Fir'aun jeuet. Na ureuëng hana geupeugah droe keu Fir'aun, tapi lagée. Nyan ramé. Hana beurlaku aturan, nyan jai. Galak-galak jih, yue ipeugah peuraturan seunang-seunang jih. Ipeubuet jih peudaleh keu ureuëng laén. Nyang tukang peulaku jih, nyang meudaleh gob. Ramé, hana masalah, preh. Na watée geupeugah lé Allah, maté kah. Watée ka maté, pakriban lom? "If'al ma syi'ta fa innaka mujzi'un." Kerjakan sesuka hatimu. Gata taneuk zalim, taneuk ilanya hamba lôn, karena mungkin bak gata na keukuatan, na keukuasaan ata lôn jok bacut, lôn bi pangkat ngon jabatan keu kah, nyan hak kah. Ka lôn bri, lôn neuk ngieng sadar gata peue han. Iji meunoe Teungku ra. Itanyoe kan lam udeb nyoe beutatu'oh boh nilai droe keudroe teuh. Kita punya kekuasaan. Adakah kekuasaan nyang ka geujok lé Allah nyan nikmat peue istidraj? Artinya, peue ngon nikmat nyan geutanyoe meutamah toe deungon Allah. Na geubi harta, na meutamah toe tanyoe deungon Allah. Ék susah teuh meunyoe harta nyan han seulamat bak jalan Allah. Ngon gara-gara tanyoe na ileumèe, ék meutamah tanyoe toe deungon Allah. Na ileumèe agama, na geubi fasilitas, na geubi akai lé Allah, na geubi IQ lé Allah. Adakah itu bermanfaat untuk kamu lebih dekat dengan Allah? Bermanfaat. Oh, nyan göt. Nyan sama dengan mohon bak Allah Taala beugeupeue-istiqamah ata nyan nyang na bak geutanyoe. Tapi meunyoe teukeudi deungon na karunia, na hikmah geubri lé Allah, na nikmat bacut sapeue, sehat, na keukuatan, na pangkat, na jabatan, na keukayaan, na keucantikan dan lain sebagainya, kalau itu menjauhkan kamu daripada aturan Allah, tunggu, fa innaka mujzi'un, tak lama lagi kamu pulang geupeugah lé Allah. Mungkar Nangkir neupike droe na buet laén. Neupike droe Mungkar Nangkir na geujaga leumo keubeue lam kubu. Hana, hana geupeurara kaméng nyan. Soe nyang trok siap 24 jam. Bahkan sigohlom tanyoe siap, Mungkar Nangkir ka leubeh siap. Uroe nyoe maté geutanyoe, 40 uroe sigohlom maté, Mungkar Nangkir ka geupreh tanyoe bak kubu. 40 uroe geuba, 40 uroe tanyoe gohlom meutinggai teuh. 40 uroe keumudian tanyoe meuninggai. Mungkar Nangkir ka geujak dong bak kubu tanyoe. Kubu gohlom mupat, tapi Mungkar Nangkir ka geutupat. Malik Mawöt ka geuintai. Ho tajak? Pat taduek? Maka lé Malik Mawöt dan Mungkar Nangkir siap 24 jam. Mujzi'un. Tupo hak na bak geutanyoe. Soe na pernah tazalem lé geutanyoe? Pertanggungjawabkan. Dudoe geupeugah, "Ahbib ma ahbabtaka." Kamu ingin mencintai siapa saja, silahkan. Taneuk galak lé gata barangkapeue nyang gata galak, nyan hak gata, karena na lôn bi até. Nyang neuyue lé Allah Taala beutapike bacut. Tapi meunyoe kon lagée aturan, fa innaka mufariqu. Kalau kamu mencintai sesuatu berlebihan, dipastikan kamu akan kecewa. Kenapa? Mufariqun. Akan ada perpisahan dengan apa yang engkau cintai. Maka Allah Taala neumeujanji, "Man a'rada an dzikri." Barangkasoe mantong nyang plueng bak aturan lôn, ka peuulok-ulok ata nyang lôn ka lheueh peugah. Aturan lôn hana meuyuem bak droe keuh, tika nyang meuyuem aturan droe keuh. Kapreh. Peue kapreh? Kapreh trok janji lôn. I donya lôn jok, watée maté na jatah, uroe kiamat pih leubeh geupeugah lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, kata Allah, daripada kaedah-kaedah nyang ka lheueh lôn tetapkan, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Hidupmu tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan. Ma'isyatan dhankan. Kamu selalu saja dalam keadaan sempit. Geubi rumoh ruwah, ubé raya tanyoe ék tapeugöt rumoh, tapi watée trok u rumoh, susah han tateupat deuh. Taéh lam kama jih han teungeut, taduek bak ruang jih han paih, tateubiet u luwa han paih, padahai fasilitas leubeh. Pakon hana seunang? Nyan tanyong balek, pakon lôn hana seunang? Padum boh macam na talawan aturan Allah. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Udeb lam donya morat-marit. Udeb lam donya hana keuteunangan. Geutanyoe selalu saja dihantui oleh ketakutan-ketakutan. Peue teuma ketakutan, ya droe teuh. Meunyoe tanyoe le desya, nyan hana man tanyoe. Tapi meunyoe ureuëng hana desya, pat nyang geuduek gobnyan hi bahagia, ék geurilek sepanjang masa. Tapi meunyoe ureuëng le desya, adak geupeuhi droe geubahagia, tetap raut wajah dia tak bahagia. Kenapa? Hati tidak bisa berbohong. Até han jeuet seumeungeut. Geutanyoe tasöm susah bak ureuëng. Ék tasöm hana tapeugah-peugah. Tapi warna mata teuh, warna ié muka teuh, itu akan selalu saja nampak pada pandangan orang-orang yang paham dengan arti kehidupan. Maka sigohlom teulat, bék lé tapeuweueh Rasulullah, bék lé takhianat Nabi Muhammad. Ngat gét akai teubeuleu tameuseulaweuet, ngat gét akai beutatem jak beuet. Karena meulalui ngon tajak deungoe-deungoe beuet, beuleu watée tajak beuet, bék tapeuseb siminggu sigoe tanyoe nyang ka tuha-tuha. Pakon meunan? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kita diperintahkan untuk selalu tunduk patuh mengidolakan Rasulillah dalam setiap saat. Nabi Muhammad beujeuet keu idola geutanyoe, beu-ék taikuti jejak Rasulullah. Kiban cara ngon ék taikuti jejak Nabi Muhammad? Ngon beuet seumeubeuet, insya Allah mampu. Ngon tabeuet bacut-bacut. Gurée nyang peubeuet, geutanyoe tadeungoe, tapunyueng, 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 tapunyueng. Akhirnya geutanyoe akan tatu'oh, ka han le that mubacut pasti akan muphom ngon sabab na tajak beuet. Dan i Nabi geubantu geutanyoe watée teujadi hisab, tulak tarék, geujok lé Allah Taala na tatanyong bak gob. Geuyue pulang lé Allah, nyan kon lé péng pulang. Watée ka trok uroe kiamat, amalan nyang geuyue pulang. Sebanyak apapun kebaikan yang kamu bawa, tidak akan pernah bisa mencukupi untuk engkau balaskan, untuk engkau bayarkan kezaliman yang pernah engkau kerjakan. Kecuali dengan lakée meuáh, meuáh bak makhluk, meuáh bak Allah, nyan barô paih udeb lam donya. Nyan barô paih deungon udeb uroe kiamat. Lheueh nyan ka abéh tugaih Rasulullah gohlom, mantong geujak preh geutanyoe bak tutoe Siratal Mustaqim. Tanyoe taneuék tutoe, Nabi geujak dong bak ulée tutoe. Geujak meudoá keu geutanyoe, sabab hana soe keuneuk peuseulamat, hana soe peungon tateunggu. Nyan teuh tutoe Siratal Mustaqim nyan hana soe peungon. Pakon hana soe peungon? Memang hana ngon inan. Nyang ék peungon geutanyoe amalan keubaikan teuh. Óh watée taék ateueh tutoe, tutoe nyan dari phon geupeugét, meusigoe jeuet tutoe ngon neuraka. Tutoe i ateueh, neuraka i miyueb. Dubna treb ka tutong tutoe nyan ipajoh lé neuraka, euntak dari phon geupeugét neuraka, hingga ngon uroe nyoe, hingga ngon uroe kiamat, tutoe ka mirah, leubeh bak mirah busoe nyang tateut ngon apui. Tacibayang nunggu silop hana. Ateueh aspal tajak hana silop, leumbam gaki, peue lom singoh uroe kiamat. Peue ka seb geutanyoe ngon nikmat nyoe? Peue seb ék noe mantong udeb lam donya nyoe? Tidak. Dengan kematian bukan berakhir permasalahan. Ngon trok maté kon ka seuleusai, gohlom lheueh buet nunggu. Kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenarnya. Lam donya nyoe kon udeb. Uji coba. Uji coba seungsara, uji coba bahagia, inoe lam donya nyoe teuh. Meunyoe ék tasaba di ateueh susah, maka bahagia trok lam kubu. Meunyoe geutanyoe tapeuhaleue ata hareuem, gara-gara han ék tatheun susah, preh, trok lam kubu akan seungsara seulamanya. Orang yang pandai, orang yang jenius, orang yang punya akal yang sehat, orang itu akan siap menerima apapun kekurangan dalam dunia, karena dia sadar, dia yakin setelah dunia akan ada, setelah kehidupan dunia ada kehidupan di alam barzakh, setelah dunia ada akhirat kelak. Ideh teungku meumasalah dan Nabi geujak dong inan. Tapi Nabi até geuneuk bantu na geuteumanyong, na saksi para malaikat. Di ateueh buet geutanyoe nyang na dalam dunia nyoe, neutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Makanya, sabe roh tapeugah, kon hana tateupeue peugah peue laén, karena nyan nyang peunteng. Seubeutôi jih dalam dunia nyoe, tanyoe istiqamah mantong di ateueh perbuatan nyang ka lheueh talakukan kebaikan, itu sudah cukup. Tidak perlu, dan hana geuyue bak geutanyoe peubuet mandum. Nyang han ék hana geuyue, nyang ék-ék sagai geuyue. Ka lheueh neupeugah dalam kitab Daqaiq, watée lé geutanyoe taneuék tutoe Nabi geupreh geutanyoe, geutanyong inan, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat mana? Neujaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah," daripada umat droeneuh. "A ta'budullah fi dunya," na ka ibadat. "A taubata fi dunya," na ka taubat. "A tusalli alayya," na ka meuseulaweuet keu lôn, geutanyong lé Rasulullah. Na tajaweueb. Maka meunyoe na geumat jaroe, baru tanyoe tajak keudeh. Maka bersalawatlah. Ureuëng jameun ka lheueh geumeuseulaweuet khusus-khusus. Ya Nabi, salam alaika. Óh lheueh nyan, salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina. Nyan seulaweuet nyan beuseuring na tabaca lé geutanyoe supaya ngat na peumbelaan teungoh bak uroe kiamat. Leubeh-leubeh tanyoe nyang na dalam dayah, malam Jumat beuleu lé geutanyoe. Tiep-tiep malam Jumat na tameudalai, nyan gohlom thép. Tidak cukup meunyoe tabandeng kebaikan Rasulullah kepada geutanyoe. Nyang geutanyoe hormati pimpinan dayah nyang mulia nyoe beserta segenap keluarga dan semua dewan guru nyang ka lheueh membantu acara beuet seumeubeuet di sinoe. Ha, seumoga geutanyoe gurée-gurée istiqamah bak tameurunoe, bak tapeurunoe, tameurunoe droe, tapeurunoe adoe-adoe tanyoe. Peujuangan nyoe akan beumakna bagi geutanyoe donya dan akhirat. Kemudian, nyang geutanyoe hormati lagi geutanyoe muliakan, segenap teungku keuchik nyang ka beurgabong nibak acara nyoe, para teungku imum, para tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat banmandum, dan para ketua pemuda, dan para tamu undangan nyang ka beurhadir nibak malam nyoe. Nyang geutanyoe hormati Muspika, Muspika Plus nyang telah merestui, membantu, memudahkan urusan bagi acara geutanyoe dari nyang ka tapeubuet nyang ka u likot hingga dengan malam nyoe. Dan juga terima kasih kepada aduen geutanyoe, Teungku Haji Muklis Takabea beserta rombongan nyang juga bak malam nyoe neuhadiri, neupeuna watée untuk neuyak kalon geutanyoe, neuyak ngieng keuadaan nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Seumoga geutanyoe banmandum nyang na disinoe dalam lindungan Allah. Seumoga geutanyoe disinoe banmandum dalam maunah dan maghfirah Allah. Istimewa kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati yang telah setia mengabdi untuk terus-menerus menggali apa arti kehidupan yang sebenarnya selama berada dalam dunia, dan sebagaimana yang barusan geutanyoe peugah, yang bahwa insya Allah juga kita akan berpindah tempat untuk tawoe dalam alam barzakh. Kemudian, kepada mak dan ayah selaku ureuëng syik, wali-wali murid, baik inong dan agam, yang telah menitipkan putra-putrinya, yang telah Allah Ta'ala pilihkan, memberanikan pribadi geutanyoe maséng-maséng untuk tacok aneuëk, tapaksa droe keudroe untuk tajak keubah aneuëk dalam balée pengajian nyoe. Itulah pekerjaan yang sangat-sangat menyelamatkan baik di dunia dan di akhirat. Nibak malam nyoe, lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak mak, bak ayah mandum, bak adé-adé ulôn tuan dan bak gurée-gurée. Ha, teulat lôn jak memang kon teulat, cit nyan nyang na watée. Ha, karena ka lheueh janji dari uroe nyan, insya Allah meunyoe malam Senin jeuet lôn teubiet, tapi bék jiôh daripada Jeunieb. Nyang trok tajak jeuem 9.30 ataupun poh 10 kureueng 15. Kira-kira poh-poh 10 lewat 15 ataupun 10.30 trok u teumpat. Alhamdulillah, nyoe ka trok. Cuma nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak ureuëng droeneuh. Keuadaan droe lôn, ha, kureueng mengizinkan. Karena siat hana sehat, sang nyan sang kon lôn neuk gantoe, hana lôn tupat yue gantoe. Ha, ka padum-padum uroe nyang ka u likot, mungkin karena lelah. Lelah nyang berkepanjangan, istirahat hana memadai, nyoe keu lagée nyoe hi uroe nyoe. Cuman lôn paksa-paksa droe. Sabab lagée tapeugah bunoe pih, ilôn lagée droeneuh cit manusia. Hana treb taduek dalam dunia nyoe, tanyoe akan tawoe bak Allah. Lôn sedang berusaha, neumeudoa beu lôn peubuet. Artinya, bék sia-sia kehidupan neubri lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Beubeurguna watée nyang geubri lé Allah. Nyang beurguna nyan beurguna untuk keupribadian geutanyoe dan umat Muhammad di ateueh rhueng dunia. Artinya, jangan engkau nikmati kehidupan itu dengan engkau bermalas-malasan, dengan bermacam-macam alasan, daripada menyampaikan, melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Ubé-bé tapeubuet. Lagée keujadian jameun adoe-adoe meutuah. Nyoe malam nyoe lôn peugah haba dalam komplek balai pengajian ataupun dalam lampôh dayah. Maka kepada bandum hadirin kaum muslimin ureuëng syik, ureuëng syik lôn tuan. Lôn yakin nyang berhadir nibak malam nyoe mayoritasnya adalah wali murid. Dan kepada saudara-saudara di mana pun berada yang jauh daripada tempat nyoe, acara nibak malam nyoe na kheueh dalam komplek pesantren. Maka sewajarnyalah kalau seandainya saya berbicara sesuai dengan tempat, sewajarnya lôn peugah haba sesuai dengan keadaan. Karena acara malam nyoe adalah acara khusus. Kiban makna acara khusus? Nyang peugét acara nyoe ureuëng, teungku-teungku, adik-adik nyang na dalam keadaan menuntut ilmu agama. Maka kalau seandainya lé ureuëng droen nyang na di luwa teumpat nyoe, óh watée neudeungoe kadang, meuri lôn fokus bak saboh masalah. Nyoe meuáh beurayeuk, kareuna meunyoe lôn peugah haba ateueh nama umum, mungken han cocok deungon teumpat. Geutanyoe nyang na disinoe dalam dunia nyoe, beurujih-beurujih na salah sidroe daripada Badui neujak meurumpok deungon Nabi tanyoe Nabi Muhammad, neujak teumanyong bak Rasulullah, neujak lakée naseuhat bak Rasulullah. Deungon bahasa peungaduan lagée bahasa ureuëng gampông. Nyang geukheun ureuëng Badui adalah orang yang jauh daripada keramaian kota. Pekerjaan geuhnyan hari-hari, geuhnyan hanya peungeumbala. Ureuëng tumpah rabe binatang gob, sira geurabe binatang droe. Bak saboh uroe, na keuseumpatan geuhnyan geujak meurumpok ngon Rasulullah, neucuba beutanya deungon Rasulullah. Geuhnyan ka beriman, geuhnyan ka Islam. Teutapi geuhnyan hana geuikot peupeurangan, geuhnyan hana geurumpok ikot keugiatan hari-hari lagée ureuëng-ureuëng laén, kareuna geuhnyan udeb beupindah-pindah. Ureuëng nyang geukheun ureuëng Badui, ureuëng nyang hana teutab bak saboh teumpat. Keuhidupan geuhnyan jiôh daripada keuramaian, geujak duek bak teumpat nyang na ié, kareuna disinan na sumber keuhidupan. Meunyoe ka abéh ié inoe bak sagoe nyoe, nyan geubeudôh geujak jiôh teukeudeh lam padang Sahara, geukalon na ié nan daerah nyan, beudiam diri disinan kadang-kadang meudua lhée buleuen, geumé binatang-binatang keunan. Nyan lagée nyan keuhidupan. Maka bak saboh uroe, geuhnyan geuteumanyong bak Rasulullah watée meurumpok deungon Nabi, "Ya Rasul, ausini." Neubri wasiat keu lôn beuôk Rasulullah, neupeurunoe lôn, ya Rasulullah. Seumoga deungon lôn uroe nyoe meurumpok deungon droeneuh, lheueh neubri naseuhat lé droeneuh, lheueh neubi iéleumé keu lôn, ya Rasulullah. Lôn peuna watée lôn paksa, lôn cue-cue watée untuk lôn jak meurumpok ngon droeneuh, kareuna lôn tieb uroe gundah, ya Rasulullah. Apa yang masih saya lakukan? Lôn beriman, lôn meuiman deungon Allah, lôn meuiman deungon droeneuh sebagai Rasulullah, dan saya berusaha untuk melakukan apa yang saya bisa. Teutapi, ya Rasul, le that daripada ureuëng-ureuëng nyoe duek ngon lôn para sahabat-sahabat, mereka terkadang-kadang menganggap ata nyang lôn peubuet nyoe hana meuhi, sang-sang lôn lagée-lagée ka lheueh lôn peubuet lagée ureuëng laén peubuet. Ya Rasulullah, neubri wasiat keu lôn bacut, deungon wasiat nyoe bék payah lôn teumanyong bak ureuëng laén. Neubi iéleumé keu lôn bacut, ya Rasulullah, deungon iéleumé nyang droeneuh jok, seumoga ata nyang neujaweueb lé droeneuh hana payah lôn teumanyong bak ureuëng laén. Neukhém Rasulullah. Hai peue neukhém? Ureuëng gampông teumanyong. Neuci peugah keu lôn bacut, ya Rasulullah, bék payah kutanyong bak gob lé, beuseb ngon ata droeneuh peugah sampoe ngon maté ku bék kutanyong lé bak ureuëng laén. Pi bék panyang-panyang that, hai luwa phai kupeugah. Lôn ureuëng gampông. Ilôn buet uroe malam, ya Rasulullah, lôn jaga kaméng. Han kurumpok ma phai. Meunyoe lôn gadoh lam phai tanyong, han kurumpok rabe kaméng. Keu syeuruga ku hawa keuh. Geuh meudeng tanyong tadi. Putra tapeubuet nyang bagaih trok lam syeuruga. Buet uroe-uroe jak u laôt. Nyang paih tanyoe bék payah seumayang, bék payah puasa, nyoe nyang tima. Tapi lam syeuruga beutrok. Nyan hana judul. Lé ureuëng nyoe, buet ka neupeubuet, teutapi buet nyang keuneuk peubuet nyoe pakriban cara beuseulamat keuh? Neujaweueb lé Nabi, "Wa'manu summa staqim." Wakrek geujaweueb lé Rasulullah. "Wa'manu summa staqim." Berimanlah sebagaimana yang telah engkau ketahui, wastaqim, luruslah terhadap imanmu. Kan cukup singkat. Pane na payah lé agama nyoe. Islam yasir wala tu'asir. Islam sebenarnya mudah. Teuma óh watée trok ureuëng ladôm geupeupayah-payah, dan jangan engkau mudah-mudahkan. Lagée aturan. Meunyoe tanyoe ureuëng dayah, tanyoe ureuëng beuet, na tabaca kitab-kitab, tareumpok ata nyan, memang mudah. Islam bukan agama yang mendoktrin umatnya untuk hidup dalam kesusahan. Tidak. Dan Islam tidak pernah memaksakan orang-orang yang telah ikut memahaminya untuk melakukan yang tidak mampu dikerjakan. Tapi bék mita-mita alasan. Nyang kon rukon Islam, meusyahadat, seumbahyang, zakeuet, puasa, haji, nyang laén daripada nyan, ubé-bé mampu. Nyang bék neucok keusimpulan, hana seumayang keu uroe nyoe. Ha, ék sagai. Na geupeugah lé Abiya malam jih, peubuet ubé-bé ék. Nyoe uroe nyoe nyang ék luhu dua rakaat. Ma dua rakaat nyoe pajan? Peuseumayang lusa. Nyan hai jah. Seumayang suboh, saboh rakaat. Ataupun seumayang suboh dua rakaat, kunut hana tem baca, pajan neubaca kunut, kupeusigoe ngon meugreb teuh. Ideh kukheun. Sabab geupeugah, ubé-bé ék peubuet. Oh, kon meunan. Nyan ka pakat jak reuloh agama, aturan lagée na. Artinya, meunyoe andai kata hana péng geutanyoe, hana geujak paksa that untuk jak haji meunyoe teukeudi hana keumampuan. Hana geuyue jak mutang rata sagoe sehingga meukarat teuh. Geuyue peubuet ubé-bé mungken. Neujaweueb lé Rasulullah, "Wa'manu summa staqim." Beriman sebagaimana, yakini sebagaimana yang telah engkau ketahui, wastaqim, summa staqim. Kemudian luruslah terhadap apa yang telah engkau ketahui. Étna nyang ka jeuet droeneuh. Nyoe, nyoe, nyoe nyang ka jeuet lôn, ya Rasulullah. Oh, nyan ju peubuet. Bék neupeusibok droeneuh, neupeubuet ju lagée nyang kana nyan. Idroen meunurot droeneuh. Nyan geujaweueb meunan lé Rasulullah kareuna keuhidupan gobnyan lagée nyan. Tapi watée meureumpok ngon ureuëng laén, nyan jawaban meunurot ureuëng lagée nyan keuh peurintah syedara meutuwah. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe taduek di sinoe. Reuncana lé geutanyoe taduek-duek lawét nyoe inoe, tateubiet seupôt, tajak beuet malam. Dan na nyang tinggai inoe, na nyang woe u rumoh lheueh beuet. Óh lheueh nyan teungoh uroe tajak lom, dang-dang geutanyoe tajak meudagang meuteuk. Adakah itu berarti? Insya Allah, berarti karena kita sedang mempelajari. Nyang bék lé geutanyoe teungoh tajak beuet le that peue tapike. Leubeh-leubeh ngon keuadaan lawét nyoe adoe-adoe meutuwah. Meunyoe tanyoe hana dalam dayah, meunyoe tanyoe hana dalam balée peundidikan, meunyoe lé geutanyoe han tatem jak bak majlis taklim hai ureuëng syik meutuwah, nyoe uroe nyoe hana tateupat deuh. Até tangieng geulagat donya uroe nyoe. Dunia hari ini sudah benar-benar tidak memihak kepada orang-orang yang memang tidak berhak mendapatkan adanya. Nyoe uroe nyoe meunyoe na ata droe teucok, meunyoe teukeudi hana ka keutat, soe nyang deuk-deuk aju keudroe inan, soe nyang sakét-sakét aju. Hana soe peuduli. Maséng-maséng. Na ureuëng bantu, meunyoe curi keunoe. Dan meunyoe pernah na tabantu jih. Tapi meunyoe hana pernah tabantu jih, adak beuandai kata geutanyoe peureulée keu bantuan teutap han ibantu. Inilah dunia. Maka lé geutanyoe nyang na mampu tateurimong bantuan, nyang berhak dan sebenar-benarnya bisa membantu kita kapan saja, di mana saja, setiap saat, hanya Allah, neupeugah lé Allah. Tapi Allah na syarat neubantu geutanyoe. Neupeugét syarat supaya lé geutanyoe bék salah arah, bék salah kiblat. Peue syarat neupeugét lé Allah? "In tansurullah yansurukum." Meunyoe gata tatem peubuet lagée lôn yue, gata tajaga agama lôn, gata tapeuseulamat agama lôn, meunyoe gata tabantu agama lôn, lôn, lôn bantu droe keuh. Setiap saat, bahkan bantuanku lebih daripada yang kalian harapkan. Lagée nyan geupeugah lé Allah. Dan nyoe meunan. Kiban cara teuma tabantu agama Allah Taala? Kiban cara na bak geutanyoe. Nyang na bak geutanyoe putra cara. Péng. Ah, cok péng nyan bantu agama. Kiban makna tabantu agama ngon péng? Cok péng geutanyoe peuguna untuk maslahah-maslahah agama. Na meuseujid teungoh geupeugét, buroh tanyoe ureuëng bantu péng. Na meulasah teungoh geupeugét, buroh tanyoe ureuëng bantu péng. Na ureuëng gasien hana breueh rumoh, buroh geutanyoe ureuëng bantu ureuëng gasien. Na aneuëk yatim lam gampông nyang hana teutulông, nyang hana teutulông keuhidupan, cok péng beulanja nyang na bak geutanyoe jok bak ureuëng nyan. Artinya, ureuëng kaya, gobnyan nyang geutanyoe mita péng. Han saban teungku tugaih lam donya nyoe. Hana saban ureuëng geucebta lé Allah. Na ureuëng neucebta lé Allah, gobnyan nyang na carông mita péng. Nyan péng nyang na bak droe neupakée untuk agama. Na ureuëng nyang carông gobnyan geuseumeubeuet, iéleumé nyang na bak droe neupeukong agama. Tanyoe ureuëng seumeubeuet hana geuyue mita péng, kareuna adak tamita that han meurumpok. Na ureuëng ka teungoh geuseumeubeuet ka geumita péng. Na dua lhée buleuen ka mita péng, ka geuwoe lam dayah, tông ka jipeubloe gob. Hai pike hana tajak lé. Nyan sering. Teukecoh. Na ngon idéh gampông, ijak u Malaya na lhée buleuen, iwoe baroesa ka ipuwoe Honda Raya saboh. Gobnyan han geurumpok, han geurumpok woe dari dayah, kamé lông-lông. Trok keudeh, igob mita péng, icok. Itu itanyoe nyang jeuet teutabeuet. Dan jeuet teutabeuet. Nyan meunyoe jeuet teutabeuet, bék tajak saho. Raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala iéleumé. Na ureuëng nyang geubri raseuki iéleumé, na ureuëng nyang geubri raseuki hareuta, na ureuëng geubri raseuki gasien. Gasien nyan raseuki cit, nyoe keuh. Sabab tageubri lé Allah. Mandum dalam nikmat, mandum dalam rahmat Allah Taala. Hana nyang hana rahmat, hana nyang hana nikmat. Walaupun geutanyoe udeb seungsara, tetapi jangan pernah kamu katakan Allah tak sayang kepadamu. Karena sembahyang limong watée siuroe simalam, kaya gasien, sakét sehat, susah seunang, beurang kajan, seulama mantong waras, mantong udeb waras, mantong udeb dalam keusadaran, geutanyoe geuyue seumayang. Adakah dia itu orang kaya? Adakah dia itu orang miskin? Seumbahyang limong watée teutap geuyue peubuet. Rakaat sadub. Bék bangka ureuëng kaya, nyan leuhô jeuet seumayang lhée rakaat. Geutanyoe ureuëng gasien payah seumayang limong rakaat. Hana. Peue cit? Leuhô peuet rakaat. Teungoh sakét, mantong sadar, seumbahyang payah. Teungoh brat that gasien, deuk-deuk droe, deuk that, adak deuk seumayang. Nyang keuneuk peugah pakon, pakon geuyue seumayang geutanyoe? Karena dalam seumbahyang nyan nampak kita mensyukuri nikmat Allah. Teubukti, setiap rakaat geuyue baca Fatihah. Dalam Fatihah, ayat pertamanya, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Bahkan Nabi neupeugah, "La salata liman lam yaqra Fatihatal Kitab." Hana sah seumayang ureuëng nyang han tem baca Fatihah. Maka, sembahyang nyoe wajéb kepada semua kalangan, tidak pandang bulu siapa dia. Hana peureulée teupeue soe jih, nyang seumayang meusti. Di sinanlah nampak mensyukuri nikmat Allah Taala, huköm jih wajéb. Lé geutanyoe nyang ka neupiléh lé Allah Taala jeuet keu ureuëng jak beuet, jak beuet. Lé ureuëng nyang ka geupiléh jeuet keu ureuëng mita péng, mita. Tapi péng nyan ho taba? Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Aqimis shalah." Kajak beurangkaho, buet beurangkapeue nyang bék tinggai seumayang. Waktu zakah, neupeuiréng lé Allah Taala antara sembahyang dengan zakat. Artinya, agama ini kuat kalau seandainya orang yang tinggal dalam dunia, ureuëng nyang tinggai dalam dunia geutem ibadat dan gobnyan hana kriet dengan agama Allah. Agama keu ngon na ibadat, ngon na péng. Meunyoe ibadat mantong hana péng, artinya hana ureuëng nyang na péng, nyoe agama nyoe han berjalan cit. Na ureuëng beuet, hana ureuëng peugét balée, hana pat beuet. Na ureuëng beuet, hana ureuëng peuhu listrik, han berjalan cit. Maka lé geutanyoe han geubi mupake, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Jangan saling menyalahkan, jangan saling mengatakan, "Kitalah yang terbaik, yang lain tidak." Hana geupeurunoe lagée nyoe lé Rasulullah. Hana geupeurunoe lé Nabi, beu geutanyoe nyang laén kon. Bék lagée kheun ureuëng tuha jameun. Ha? Nyang kon ie mandum leuhop, nyang kon droe mandum gob. Nyan ilham. Memang beutôi, nyang kon ie leuhop. Bak kayée lé hana geukira. Hana batée lé hong neuba. Kiban cara geupeugah kaedah, nyang kon ie leuhop. Man geulepak hop bak idong jih. Kon na sit peue laén. Nyan bahasa nyang keuneuk peugah lagée nyan bék salah tatafsirkan. Artinya, tidak ada yang lebih daripada droe keudroe teuh. Nyang ék peupah droe keudroe geutanyoe, soe? Geutanyoe. Artinya, dengan keyakinan pribadi. Meunyoe kon droe, laén gob. Ka beutôi lah. Pane mungken tanyoe lagée gob, gob lagée geutanyoe? Geutanyoe hawa teuh beulagée gob, teungoh jeuet keu agam ka hawa teuh jeuet keu inong. Mak teuh jeuet pakai subang. Meunan silian inong, teungoh-teungoh inong ka hawa keu agam. Mak reuncana cok peureuengkot keunan ék u kah. Kan kon nan. Nyang kon ie leuhop, nyang kon droe gob. Tanyoe lagée droe teuh bék lagée gob, i gob lagée droe, i bék lagée gob. Bék teungoh jeuet keu droe, i tanyoe ka hawa teuh jeuet keu gob. Nyan han bahagia geutanyoe. Kenapa kita tidak pernah bahagia? Karena kita selalu saja mengidolakan kehidupan kita bagaikan orang lain. Han geubri lagée nyoe. I tanyoe lagée droe teuh. Tajak meunurot droe teuh. Ka lheueh geupeugét kaedah lé ureuëng jameun. Tajak beulaku lôt tapak. Taduek beulaku lôt punggong, tapinggang beulaku ija, tapajoh beulaku atra, tapinggang beulaku ija, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija. Artinya, bék lé geutanyoe hawa teuh nyang hana bak droe teuh. Kalau kamu ingin bahagia, jadikan dirimu sebagai dirimu. Jangan pernah engkau merindukan engkau akan menjadi orang lain. Tidak akan pernah. Nyan tanyoe teungoh tabeuet-tabeuet ju ilée, beuyakin-yakin. Sabab iéleumé nyang na bak geutanyoe uroe nyoe sangat geutanyoe butuhkan, leubeh-leubeh agama uroe nyoe membutuhkan bantuan. Apa yang dibutuhkan oleh agama? Sudah cukup banyak pada saat sekarang orang yang berilmu agama menghilang karena sudah sampai pulang, sudah sampai tiba waktu pulang menghadap Allah Taala. Nyoe keuh bak jaroe-jaroe geutanyoe uroe nyoe, hai adong tuah. Bak jaroe aneuk-aneuk dara uroe nyoe, seulamat tidak seulamatnya masa depan geutanyoe, teugantung iéleumé nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Meunan cit para pemuda, para aneuk-aneuk muda nyang teungoh jak beuet uroe nyoe nyang agam-agam, beuet beuyakin-yakin adong tuah, karena tidak ada yang menyelamatkan agama Islam kecuali geutanyoe. Kafé nyang na jiseumiké sireuleuh agama geutanyoe. Uroe malam jiseumiké untuk reuleuh agama. Pakon beuhe that kafé uroe nyoe? Ipeuhanco agama rata sagoe, diilanya ureuëng Islam rata lungkiek. Cukôp ilanya ureuëng Islam leubeh nyoe. Lheueh iprang lé kafé, diilanya, digilha-gilha lé munafék lom. Cukôp susah. Karena itu pun kita yang dalam keadaan sadar sekarang, kita dalam keadaan lemah. Tanyoe uroe nyoe hana keukuatan. Carông pas-pasan, harta serba keukurangan. Péng uroe nyoe bak jaroe kafé, budé jih peugöt, dumpeue bak jaroe jih. Pakon uroe nyoe kafé di atas, geutanyoe uroe nyoe meureundah, tanyoe uroe nyoe diilanya lé jih? Karena kita telah membuang masa lalu yang telah diterapkan oleh indatu-indatu geutanyoe. Meunyoe peureulée keumaju, Teungku, bék jak ukeue. Kalau kita ingin dihormati, kalau kita ingin untuk hidup secara bermoral, udeb geutanyoe beumudaulah, maka kembalilah kehidupanmu sekarang untuk masa-masa lalu yang telah indatu geutanyoe lewatkan. Pakon hana meunang lé tanyoe uroe nyoe? Karena geutanyoe uroe nyoe ka tamudeb bak masa depan. Kalau kita ingin kuat, coba kita pulang ke masa lalu. Na ureuëng kheun, kiban maksud masa lalu? Reuncana tawoe bak zaman Iskandar Muda, taneuk jak ngon gajah mandum. Kon hai bangai hai. Taneuk meuudeb ngon panyöt seurungkeng. Pane panyöt seurungkeng lam gu, muboh panyöt hana teupat bloe lé. Taneuk meuudeb ngon panyöt cilot. Kon, kon donya nyoe meurusan puwoe keu masa lalu. Akal pikiran kita, coba kita melihat ke belakang. Kenapa orang dulu hebat? Padahal mereka juga punya kemajuan. Tetapi ureuëng nyan hebat dan kuat karena mereka punya akhlak, karena mereka punya kepribadian yang luhur. Akhirnya mereka itu dihormati. Karena ya keu Allah, sehingga makhluk laén geupeutundok lé Allah kepada ureuëng nyang teumakot keu Allah. Tanyoe uroe nyoe meusidroe hana yoi keu geutanyoe. Kafé baroe jih maté yoi keu ureuëng Islam. Uroe nyoe pat nyang na ureuëng Islam, lheueh ipeupeue hai bayeue lom. Nyan Cina teuh ipeupeue ureuëng Islam inong bak tutoe blang blah deh meuyue. Pakon, itu pun tanyoe hana keukuatan, hana pat tapeugah sapeue. Péng hana sapeue tan. Padahai hana payah jiôh that tawoe teungku. Ét ukuran 500 thon nyang lewat tawoe, geutanyoe kembali kepada usia 500 tahun yang lampau. Tak perlulah ribuan tahun. Meunyoe tatem woe ét 1000 nyang ka u likot, nyan brat that lagak. Tameuudeb bak masa zaman sahabat. Artinya, geutanyoe beumeuadab, taji peuudeb kembali siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Hanya itu sifat Rasulullah. Nabi tok peuet macam sifeuet, sehingga ék geupeubeuet asoe donya lé Rasulullah. Sidroe Nabi tundok donya di ateueh aturan Allah. Bagaimana? Adakah kita telah paham kiban siddiq nyang na bak Nabi? Ci taterjemahkan ilée. Ci beuet kitab tauhid. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Teladankan kehidupan Rasulullah. Kalau kamu ingin bahagia, teladankan kehidupan Rasulullah. Apa yang mesti kita teladankan? Sifat Rasulullah harus wajib menyertai dengan darah gapah. Meunyoe peureulée bahagia geutanyoe bék na masalah. Nabi neupeutimang donya nyoe. Kon ureuëng tok geupeutimang lé Rasulullah, trok bak uleue, trok bak rimueng, meuruwa lam uteuen, cangguek lam lueng, mandum tundok. Kenapa tunduk? Ditundukkan oleh Allah. Kenapa ditundukkan oleh Allah? Karena Allah tunduk terhadap perintah Rasulullah. Karena Rasulullah tunduk terhadap perintah Allah. Oleh nyan meunan cit para sahabat. Tanyoe ureuëng beuet nyoe. Tanyoe ureuëng baca sejarah yang benar. Artinya akhlakul karimah yang na bak para sahabat. Para sahabat nyoe geuteladani kehidupan Rasulullah. Na siddiq, na tabligh, na amanah, na fatanah. Kenapa Rasulullah dipercaya oleh semua kalangan? Karena beliau itu mendapatkan pangkat Al-Amin. Pajan meureumpok pangkat Al-Amin? Amanah. Al-Amin Nabi teuma sigohlom jeuet keu rasul. Nabi tanyoe jeuet keu rasul bak umu 40 thon. Tapi bak umu 25 thon usia yang cukup muda, yang menggelar nama Al-Amin kepada Rasulullah adalah para Yahudi Mekah dan Nasrani. Mereka percaya Muhammad itu manusia yang sangat jujur. Kejujuran macam mana yang ada pada Rasulullah? Nyoe tanyoe cit tameurunoe ilée. Hana mungkin tajak peugah dalam minét nyoe babeh mandum. Meunyoe tanyoe taneuk seutôt siddiq, tabligh, amanah, fatanah nyang na bak Rasulullah, sehingga Rasulullah menjadi insan yang sangat sempurna dalam pandangan siapa saja, maka caranya tok saboh cara meutuwah, adoe meutuwah, ngon jalan tajak beuet. Ta'allum. Karena Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku ini dilahirkan ke dunia. Tugasku adalah mengajari kalian supaya kalian paham tentang agama Allah. Tugas lôn, lôn seumeubeuet. Peue nyang lôn peubeuet, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diciptakan untuk menciptakan, aku diciptakan. Untuk apa aku diciptakan? Untuk aku ciptakan, untuk aku terapkan dalam kehidupan kalian yang berakhlakul karimah. Apa itu akhlakul karimah? Akhlak, makna akhlak khalqun. Peue khalqun? Kejadian, pembawaan, tutur bahasa, pakaian, cara bermuasyarah dan lain sebagainya. Karimah. Peue makna karimah? Bersifatlah dengan sifat-sifat kemuliaan yang Allah Ta'ala perintahkan. Jangan kita bertutur bahasa, ataupun bersikap dalam dunia nyoe dengan sifat-sifat yang madhmumah. Teungku-teungku hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, nyoe keuh bak geutanyoe harapan dong tuah. Islam ini akan bangkit kalau seandainya para santri dan santriwati, para wali-wali murid yang telah setia, yang telah ridha, aneuk geutanyoe dituri agama Allah. Dengan keumauan geutanyoe lah tamohon bantuan Allah, tamohon dengan ridha Allah. Nyoe bak generasi uroe nyoe lah agama nyoe akan berjalan. Nabi ka lheueh neukheun, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama ini akan bergerak kalau para pemuda tidak termasuk manusia-manusia bodoh. Mam nyang teukeudi generasi uroe nyoe generasi online mandum pajan jalan. Kop jareueng off, online tabe-tabe. Hah? Hana istirahat-istirahat. Dur. Igob ka iéh, iji mantong meulumpoe. Putra ilumpoe, keunong chip mong blah bi. Teungoh-teungoh jaga ibak game nyan. Generasi TikTok. Nyoe phak ya kamang. Nyan keuh nyang generasi ilham tu. Generasi TikTok, lagu-lagu gob peuhi-peuhi jih. Meunyan nyang ka salah peugah abah, ka salah lagu. Hana meuitong pih kayak dong inan, kayak joget, ka meunoe ka meudeh cok lagu. Ata gob dumpui gob na that, beureukat han. Macam modern teungku watèe tangieng ureueng lam donya nyoe uroe nyoe kan, ka yo-yo galak teuh. Peue ureueng peue maom nyan. Han tatu'oh lé. Maka lé geutanyoe, geutanyoe nyoe nyang geubri keuseumpatan udeb lé Allah. Siapa pun kita, sadar dan tidak, kita ini akan pulang. Tak lama lagi kita pulang. Tanyoe mandum akan tawoe bak Allah, maka peurbaiki udeb nyoe beugöt. Teuingat lôn adoe meutuwah. Ilôn jameun nyan kan, watèe mantong lôn di dayah, watèe lôn mantong di Mudi. Ha, ka treb bacut lah. Adak hana treb-treb that. Sang mi hana salah lôn, daerah lam 2008. 2008 ataupun 2007. Lôn seuring lôn ikot rekan-rekan daripada mahasiswa dalam grup Mapesa, awak masyarakat mahasiswa peduli sejarah. Lôn sendiri bertanya-tanya, kok bisa ya? Watèe takalon, sebenarnya kekuatan itu dari mana? Kenapa cuman di Indonesia? Di Indonesia hampir menyeluruh, khususnya bak geutanyoe inoe di Aceh. Ureueng walaupun rusak, walaupun parah, tapi Islam mantong terarah. Artinya mantong na ureueng peugah-peugah Islam nyoe mantong keu putra alasan. Alasan Islam sampai uroe nyoe mantong mumet-met, 1442 thon ka. Islam di Aceh mantong ramé ureueng nyang sanjong, juga di Indonesia masih terlalu banyak manusia yang mengatakan Islam nomor satu. Watèe takalon meuseubab sejarah, tabuka sejarah, tabuka buku, tabuka bak internet, karena uroe nyoe ka mudah lé geutanyoe untuk taneuk kalon berita-berita nyan nyang bermanfaat sebagai ilmu bagi geutanyoe. Di nanggroe Jazirah Arab sendiri, uroe nyoe banyak manusia tak mengerti tentang Islam. Bahkan, meunyoe geutanyoe ureueng dayah hana ngeri-ngeri that, artinya hana meujamé teuh tentang nama satu daerah, satu negeri yang bernama dengan Baghdad, negara yang bahagiannya nanggroe Basarah ataupun nanggroe Kufah, bak geutanyoe ureueng pesantren ataupun orang-orang yang suka membaca tentang sejarah, itu bukan berita yang ganjil. Nanggroe Basarah, nanggroe Kufah, uroe nyoe menjadi negara Uzbekistan, Tajikistan. Artinya bahagian-bahagian yang ada nyang bak binéh nyan Iran, Pakistan, Uzbekistan, Tajikistan. Awai-awai nanggroe Basarah nyoe adalah tanyoe tateupeue nanggroe Imam Bukhari, ahli hadis dalam Islam. Beliaulah yang mengumpulkan ribuan, bahkan jutaan hadis. Bahkan beliau ini dijuluki penyelamat sunnah Rasulillah. Imam Muslim. Pakon gobnyan geupeusapat? Karena gobnyan geujak peusapat hadis putra alasan. Jangan nanti pada suatu ketika, di saat masa ini telah jauh, di saat Rasulullah sudah lama menjauh daripada kehidupan umat, akan banyak manusia laknat yang menyalahkan Rasulillah. Nabi hana geupeubuet lagée nyoe, Nabi hana geuyue lagée nyoe, Nabi nyang geupeugah meunoe, hana geupeugah lé Nabi lagée kah peugah. Nyan nunggu na hadis, tapi ramé ureuëng nyan ipeugah. Tho, awak nyoe. Awak ban-ban woe Yaman. Ipike jih dang mantong jak u Arab. Idroe ku bang kuwoh nak peugah. Na meuka lockdown aku jak lom. Kuna ngieng unta ureuëng ka itu hana. Beuha keudeh bak iponis-ponis. Nyang taneuk peugah di nanggroe Imam Bukhari jak uroe nyoe. Nanggroe gobnyan Imam, nanggroe gobnyan Bukhara. Uroe nyoe i nanggroe gobnyan kiban hi kah? Nyang disinan sumber daripada hadis-hadis nyang sahih. Dari nanggroe Imam Muslim, di nanggroe nyan sumber hadis-hadis nyang sahih dan ramé perawi-perawi hadis nyang laén. Bagaimana keadaan Islam di sana? Oh watée Abu geutanyoe, nyang mulia Abu geutanyoe, Abu di Blang Blahdeh, Abu di Kuta, Abu di Mudi, dan juga watée nyan Allahummaghfir lahu Abu di Panton, dan juga gurée geutanyoe Abu di Lôn Nibong, dan gurée-gurée geutanyoe abu-abu nyang laén pernah bak saboh watée geujak putur, artinya geujak peulingka donya untuk melihat bagaimana perkembangan Islam di luar sana. Watée nyan geuseudia kapal khusus deungon kapal nanggroe, kapal istana. Geumé abu-abu tanyoe untuk ngat geuteu'oh kiban ka bak gob. Geumé lé Teungku Haji Soeharto baroe jih. Lé Presiden Soeharto geuba nyan keunan bak binéh nanggroe nyan. Geumé keunan nanggroe nyan geukalon di abu-abu tanyoe. Maka neuwoe dari sinan. Keupeue geumé keunan nanggroe nyan? Supaya ngat nampak Islam di sana sudah bagaimana, bak geutanyoe uroe nyoe pakon lagée nyoe. Untuk leubeh seumangat, bék tapike lé geutanyoe hana peunteng adoe meutuwah jak beuet. Peunteng. Maka watée lôn ikot mapesa uroe nyan, na lôn rumpok nyan, salah sineuk batée, bak batée jeurat, nyoe lagée nyoe teudong batée jeurat, batée jeurat meuuke, batée raja, batée jeurat Sultan Aceh. Beliau pernah menjadi sultan di Aceh, Sultan Awaluddin. Sultan Awaluddin Mughiyat Syah. Kuburan gobnyan di Lamreh, Lamuri, di Aceh Rayeuk, daerah Krueng Raya. Oh watée ilôn hana lôn tu'oh baca nyan, tulisan nyang na bak batu pahat nyan hana lôn tu'oh baca. Karena hana tameurunoe kaligrafi tanyoe trok bak tingkat tuléh nyan. Tapi dudoe, lheueh geubaca lé ureuëng nyoe, geupeugleh, ureuëng nyoe nyang ahli-ahli. Nyang keujeuet tanyoe bék tapike jeuet droe teumandum na nyang jeuet gob. Takui. Ha, bék tanyoe dumpeue jeuet. Keu lheueh buet, EU, na pakai peurangkot, tapi ulée u yup. Takira tanyoe trok cit. Hase, bék tapike jeuet teumandum. Nyang jeuet geutanyoe han jeuet ureuëng laén, ata nyan geuyue gabong. Gabungkan kekuatan supaya Islam ini kuat. Bak masa Rasulullah le sahabat-sahabat, nyang sahabat nyoe na keulebihan maséng-maséng. Umar, Ali adalah kekuatan peunoh nyang neupulang lé Rasulullah. Meunyoe meurusan hana-hana moh saoe, nyan meunyoe kon meurusan ngon Saidina Umar, ka keu ngon Saidina Ali. Nyan hana panyang beuraba. Meunyoe ka trok bak Saidina Ali, wa meucam. Meunyoe ka udeb, ninggai. Kreueh Saidina Ali. Hana geutam lé Rasulullah. Berarti kreueh nyoe na nggu. Dalam Islam nyoe bahkan Nabi neupeugah, "Al-Islamu matinun." Islam ini kokoh. "Farfiq biha." Lembutlah kamu dengan Islam. Kalau kamu ingin membenturkan Islam, taneuk lawan Islam, nyan sama nggu. Lagée geutanyoe tayak pok moto giling. Pajan ciek nggu? Dub na kreueh ulée geutanyoe, dub na kreueh ban moto giling, meunyoe bit taéh picet lé jih peureuté, ureuëng peugah timphan. Nyang keu meunan jeuet lipéh ngon aspal. Peue makna farfiq biha? Lembutlah kamu dengan Islam. Artinya, carilah kelembutan-kelembutan supaya kamu bisa untuk mengamali, mengenali apa itu Islam. Ngon mita ileumèe nyang ku. Nyan farfiq nyan makna jih geuterjemah ilmu. Nyang lôn neuk peugah nyan bak batèe jeurat Sultan Mughiyat, Sultan Awaluddin. Meutuléh bak batèe jeurat geuh nyan. Keupeue bak batèe jeurat geutuléh? Karena gohlom na dalam sejarah pancuri batèe jeurat. Hai cu wong ku, nyang geutuléh bak batèe jeurat ngon bèk gadôh, tapi meunyo geutuléh paleng ku icu. Kan gohlom na ku tadeungoe nyang pancuri batèe jeurat na. Gohlom meurangkapat hana. Ikira nyan benda tak berharga. Meutuléh bak batèe jeurat geuh nyan, "Man arada dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Bak batèe jeurat geuh nyan meutuléh, ha, mufeuet. Batèe nyan mufeuet meutuléh, "Man arada dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Na nyang peugah nyan tulisannya tageufeuet keudroe geuh. Beliau ahli ukir, lheueh raja ahli ukir. Na nyang peugah nyan ata geupeusan. Memang lagèe nyan tulisan. Watèe tangieng bak batèe-batèe jeurat ureueng jameun, le tulisan-tulisan. Nyang tulisan berbentuk naseuhat. Keupeue geujak naseuhat dan inan geujak tuléh? Beumuphom. Lôn nyoe raja geupeugah, pangkat lôn sultan, wilayah lôn jiôh, keukayaan lôn leubeh. Tapi nyang lôn preh dalam dunia nyoe bukan kehidupan, itulah kematian. Beurangkasoe mantong nyang jak bak jeurat geubaca tanya. Peue makna? Ureueng nyang mita donya hana bahagia seulama-lama. Beurangkasoe mantong nyang mita donya, fahuwa asir. Kalian itu selalu bagaikan dalam penjara. Wa man aradal akhirah fahuwa amir. Ureueng nyang mita akhirat, uroe malam lagèe raja. Maka cukup lagak tulisan. Memang nyoe lagèe nyan. Meunyoe tanyoe tamita donya, tanyoe jeuet keu lamiet. Di dalam meuseudeukah na ureueng tham, taneuk jak beuet ipeugah hana muoh, ka meunoe, ka meudeh. Udeb-udeb tanyoe, nyawöng-nyawöng tanyoe, nyang tanggong jaweueb geutanyoe. Tapi aturan bak gob, lagèe lamiet geutanyoe, lagèe taduek lam peunjara. Na ureueng peuteuntèe. Taneuk pajoh, na ureueng tham. Ata droe dumpeue keudroe teuh, tapi hi tanyoe lam peunjara, nyan ureueng mita donya. Nyoe ngon kon tapeurasa keudroe teuh. Wa man aradal akhirah fahuwa amir. Orang yang mencari akhirat, orang yang hidupnya untuk akhirat, maka setiap saat engkau bagaikan raja. Tho keuneuk tham, droeneuh yah, droeneuh mak, neuneuk cok aneuk tamat SD neumé u dayah. Na ureueng sampoe rumoh ipeugah, "Hai, peue kajak jok aneuk manyak u dayah? Tamat SD kajak mé u dayah, nyan meuseumurah hanjeuet." Hai, bèk neuboh toke beuh. Lam rumoh nyoe lôn raja, droeneuh uroh, neuuroh keuluwarga droeneuh. Ikheun lé mak aneuk miet, "Hai bu, bèk tamé manyak that u dayah." "Hai, lôn raja, ikah, meunyo jeuet lagèe lôn peugah, seutôt, meunyo hana, ipat pintoe rot." Pakon meunan? Kareuna tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah. Nyang keujeuet hai aneuk meutuwah, 'oh watèe geuboh atô lé ma, geuboh atô lé yah, ngat meurdehka jiwa geutanyoe dalam dunia nyoe. Pajan meurdehka jiwa tanyoe? Watèe tanyoe taturi Allah, watèe tanyoe taturi Nabi. Maka bak watèe Rasulullah, sahabat-sahabat nyoe leungkap. Abu Bakar ngon Saidina Utsman, kedua-duanya orang kaya lagi murah. Abu Bakar kan ureueng gasien, Saidina Utsman kan ureueng gasien. Tapi kekayaan gobnyan sampai dengan hari ini ada di Madinah, sumurnya Saidina Utsman nyang geubloe jameun bak Yahudi Madinah. Watèe Yahudi diilanya ureueng Madinah, ipeubloe ié meuhai-meuhai. Geucok péng lé Saidina Utsman, kareuna geuyue lé Rasulullah, geulakèe bloe mon nyan. Deungon politik ekonomi nyang na bak Saidina Utsman, akhirnya mon nyan rhot keupada ureueng Islam. Lheueh rhot bak jaroe Saidina Utsman, geupeugah bak Yahudi nyan meudua laba. Watèe trok bak Saidina Utsman, geuwakaf mon nyan keu ureueng Islam. Artinya peuna tanyan keu agama. Meunyoe tapeuna keu agama, udeb tanyoe aman seulama-lama, kareuna geutanyoe hana teuikatan deungon donya apapun. Maka watèe geuwoe abu-abu geutanyoe seumangat bak geuseumeubeuet. Seumangat bak neupeugah, bèk sampoe nanggroe geutanyoe nyoe, bèk sampoe agama bak geutanyoe lagèe bak nanggroe gob, lagèe bak nanggroe Imam Bukhari. Kiban bak nanggroe Imam Bukhari? Raja Imam Syik hanjeuet geubaca Quran, dibahi lé. Lé putra geubaca hom. Pakon ureueng nyan hanjeuet geu Quran? Nanggroe ureueng nyan jameun dipimpin lé Syiah. Nyoe keuh nyoe bék hana teutu'oh bahaya awak Syiah. Pakon Syiah nyoe hana teurimong inoe bak geutanyoe? Karena Syiah, kalau dia sudah berkuasa, akan melarang Ahli Sunnah wal Jamaah mempelajari Al-Quran dengan seutuhnya. Ijak tham rata rumoh hanjeuet beuet Quran, meunyoe ureuëng beuet Quran idrop. Na ureuëng seumeubeuet Al-Quran lam gampông idrop, hana aneuëk miet nyang beuet Quran. Akhirnya karena nyan ka dipeugét peuraturan, ka diancam, ipiye-piye, keu lheueh buah na lé ureuëng beuet Quran. Uroe nyoe gadôh. Gadôh Al-Quran dalam kehidupan ureuëng nanggroe nyan, apalagi ileumé nyang laén. Makanya, makanya, sigohlom trok ureuëng tham. Itham nunggu. Mandum hawa kekuasaan. Mandum ingin mengatur. Mandum manusia hawa ini peutundok dunia. Tapi ingat, Allah tak mengizinkan siapa pun memiliki dunia. Karena dunia nyoe hanya milik Allah semata-mata. Allah lah yang memberi kesimpulan untuk dunia. Geutanyoe di Aceh mantong kot sampai trok u Indonesia agama, karena na dayah hai adoe meutuwah. Na dayah, na agama uroe nyoe, rata sagoe sampai trok lam Lungkiek Papua, na ureuëng azan karena na pesantren. Bék hana iboh yum pesantren. Meunyoe dayah hana, agama ka gadôh, bék peugah haba keu sapeue. Inoe lam dayah keuh iteubiet aneuëk miet beuet. Inoe lam dayah tadidik teungku imum bacut-bacut. Sampai na ureuëng seumayang manyét, na ureuëng seumanoe manyét, dan na ureuëng peujalan huköm dalam dunia nyoe. Di Aceh hana gadôh, pajan itamong Islam u Aceh. Ribuan tahun sudah Islam berada di Aceh. Ribuan tahun, ka beurojéh-beurojéh meuribée thon ka, gohlom trok Belanda di Aceh ka Islam. Geuseumeubeuet nek-nek geutanyoe. Indatu-indatu tanyoe geuseumeubeuet. Dari Aceh geujak seumeubeuet sampai trok u Jawa. Sampai trok keudeh u Nusantara, sampai trok u Nusantara. Nusantara nyan pat? Meulayu. Luwah. Nek tanyoe geuminah, geuminah, geupeubeuet, geupeubeuet, geupeubeuet ureuëng. Ngon beuet lah. Pat nyang geuduek geupeudong balée, pat nyang geuduek geupeudong balée. Dudoe balée nyan na ureuëng keumbangkan. Sampai deungon hari ini, mantong na inoe bak balée geutanyoe ureuëng peurunoe satu judu akidam. Inoe bak balée geutanyoe nyoe na ureuëng peurunoe Nabi 25, na ureuëng peurunoe malaikat 10, na ureuëng peugah na syeuruga, na neuraka. Karena na beuet. Meunyoe taneuk peukong agama, ngon beuet teungku. Sampai ngon uroe nyoe meu ureuëng beuet bacut-bacut sapat, mantong beureh di agama, walaupun tu beureh droe. Tapi kalau seandainya mandum ureuëng geutamong, geuteurimong ileumé dayah, maka Islam ini akan kuat sebagaimana ada pada dulunya. Tapi tidak, karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu gharibun fasayaudu ghariban fatuba lil ghuraba." Islam awal mula datang, dia itu tak bisa diterima oleh kalangan manusia karena dianggap Islam ini tidak relevan dengan kehidupan. Fasayaudu ghariban, dan Islam ini pada suatu ketika akan dianggap asing oleh manusia-manusia yang terasing dengan Islam. Fatuba lil ghuraba, maka alangkah berbahagia orang yang bisa menerasingkan diri demi menyelamatkan Islam. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang dianggap asing lé ureuëng laén. Uroe nyoe ka trok watée. Nabi ipeugah na ureuëng kheun, nyang maju-maju nanggroe lawét nyoe. Nabi lahé geudeh Arab, Nabi hana geuteupat nanggroe Indonesia. Nyan awak Indonesia peugah, bèk na tanyong soe, hanjeuet peugah-peugah nanggroe mupat. Nabi lahé di Arab, hana geuteupat Indonesia. Han sesuai budaya Arab dengan budaya Indonesia. Na jiôh Arab ngon Indonesia, jiôh geutôi lé ureuëng. Ék na geuteupeue Nabi teuntang nanggroe Indonesia? Ék deuh geudeungoe tanyoe tamarit dari Indonesia keudeh u Arab meunyoe mantong Nabi? Han, isot lé ureuëng ramé-ramé. Wajar, Muhammad tak paham dengan aturan geutanyoe. Nyan teungku, nyan dub ilham-ilham keu ureuëng. Al-Quran. Pajan ka na Al-Quran? Beurojéh. Nyan Quran nyang na beurojéh. Ék cocok ngon jameun uroe nyoe. 1400 thon nyang ka u likot. Umu Al-Quran. Al-Quran sekarang sudah tidak relevan dengan aturan sekarang, dengan dunia sekarang. Al-Quran uroe nyoe nyan dongeng, nyan ipeugah. Kiban cara ineuk peugah lagée nyan, sedangkan pangkat Rasulullah Al-Amin. Meunyoe Nabi Muhammad hana dipercaya, yang memberi gelar untuk Nabi Muhammad adalah ureuëng kafé. Mandua pakon hai patéh Nabi Muhammad? Karena takut hilangnya kekuasaan. Yoi, Terganggu kekuasaan ni, akhirnya dihalang-halangi, difitnah Rasulullah dengan bermacam-macam. Maka, adoe-adoe meutuwah, banmandum nyang teungoh na dalam neubeuet, nyang lé geutanyoe teungoh meununtut, rajin-rajinlah, seumangatlah untuk beulajar ilmu agama. Bék beumalas-malasan, meurunoe adoe beubeutôi, bék iya keu gasien. Allah ka lheueh neujamin. Peue neujamin lé Allah Taala? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe may yattaqillah nyan? May yattaqillah Nabi-nabi peumahaman, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang yang tekun, terus-menerus belajar untuk memahami agama. Selama kamu masih peduli dengan agama Allah, dengan cara belajar dan terus belajar, yaj'al lahu makhraja. Keuluh keusahmu akan Allah Taala tanggong jaweueb. Kafallahu ma ahammahu. Susah geutanyoe geupeuglah lé Allah. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki geutanyoe ka lheueh na dalam tanggongan Allah. Untuk ureuëng peuhabéh umu bak mita iéleumé, reuncana taneuk peukong agama, na jaminan khusus. Peue? Otsus. Ha, meunyoe bahasa uroe nyoe otsus. Otonomi khusus. Keu soe geujok lé Allah? Keu ureuëng nyang ka geupeukhusus udeb geujak mita iéleumé agama. Bék susah. Bahkan sahib Jarumiyah nyang karang kitab Jarumiyah pernah geupeugah, bak soe geupeugah? Bak murid geuh. Dan bahasa gobnyan tertulis bak manakib gobnyan. Bak manakib artinya bak putra nani, biografi kehidupan sahib Jarumiyah. Peue meutuléh? "La li sahibil ilmi maqutun. La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada kejadian bagi penuntut ilmu itu pengemis. Orang yang rajin menuntut ilmu tidak akan pernah menjadi pengemis. Lagée nyan Teungku nyang neupeugah lé gurée geutanyoe. Kalau kita tidak percaya, kenapa bisa tak percaya? Kalau seandainya geutanyoe curiga, kenapa kita curiga? Meunyoe tanyoe uroe nyoe hana tapeucaya dengan beritanya, sebenarnya kita ini siapa? Kok bisa tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng beriman, han yakin di ateueh janji Allah? Soe po teujanji ya yakin teuh? Janji taeuet budok antok ah. Ya, hana meutatune taeuet, pih trok jak peugah bak engkon-engkon bak geutanyoe. Meunyoe Allah Taala nyang po donya ka geujamin hana tapatéh, soe teuh patéh? Meunyoe Nabi Muhammad nyang sah, peue atra nyang neupeugah, neupeusah lé Allah hana tapeucaya, kenapa kita tidak bisa percaya? Man 'et uroe nyoe tanyoe gohlom bisa tapeucaya, tapeucaya mantong keu gurée-gurée geutanyoe. Tapeucaya mantong keupada ureuëng nyang ka leubeh muphom. Pakon kah kajak beuet? Kareuna geujak beuet. Yakin keu kah bak beuet nyoe? Ilong kareuna geuh nyan yakin ku. Memang ilong hana gét kutu'oh hana Quran gohlom gét muphom ku. Mantong ban kuwa beuet. Hadih ilong gohlom gét muphom. Tapi ureuëng nyang peurunoe lôn, ureuëng muphom. Yakin saja kepada guru-gurumu. Insya Allah akan berlaku dalam kehidupan geutanyoe. Nanti pada suatu ketika kamu akan bahagia. Insya Allah, meunyoe teukeudi bit lillahi ta'ala tajak beuet taneuk peuseulamat agama Allah. Kiban han geupeuseulamat tanyoe lé Allah? Na agama untuk keuseulamatan geutanyoe. Han seulamat geutanyoe meunyoe han tatem peuseulamat agama. Kiban cara tapeuseulamat agama? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumé agama Islam nyoe bisa berkembang. Contoh hingga ngon uroe nyoe, tanyoe tangieng di nanggroe Indonesia nyoe, di nanggroe Aceh nyoe, Islam masih bisa berjalan. Islam mantong mengakar dalam até umat Muhammad, umat Islam nyang na di nanggroe, di dunia nyoe. Walaupun sudah cukup banyak orang yang merasa tak nyaman dengan Islam. Ureuëng Islam hana aman dengan peraturan Islam. Aneuk-aneuk muda Islam, aneuk dara Islam merasa risih dengan aturan Islam. Ka beungéh keu ureuëng peugét peraturan. Pane peraturan ureuëng lé? Peraturan Allah. Ureuëng inong geuyue tôb aurat, ureuëng agam nyang geuyue jaga adab. Kon peraturan manusia, nyang peraturan Allah. Cuman manusia nyoe nyang muphom, igat nyan amar ma'ruf nahi mungkar. Mengkedepankan perintah Allah sebagaimana dalam Al-Quran. Kon ata pribadi geuh. Ilong lôn peugah tanyoe peue ata pribadi ilong? Kon. Ata geuyue peugah. Meunyoe hana lôn peugah, dosa lôn ilong. Tugas lôn membicarakan apa yang bisa saya bicarakan. Artinya yang mungkin-mungkin lôn peugah. Tapi meunyoe hana mungkin lôn peugah, hana neupaksa han lôn peugah. Pakon? Takot-takot eunteuk kon muphom, meutamah meumasalah. Maka meunyoe geutanyoe gohlom muphom teuh, taikuti bacut-bacut. Ci kalon, gurée-gurée geutanyoe nyang memang uroe nyoe ka geuduek geuseumeubeuet, pajan na pernah geutheun deuk? Pajan na pernah gobnyan hana sampoereuna geuh? Tidak akan pernah. Nabi ka lheueh neupeugah, Allah ka lheueh neumeujanji. Soe lom nunggu nyang leubeh peduli deungon geutanyoe keucuali Rasulullah? Allah Taala sayang keu geutanyoe nyang ka jeuet geupeugét aturan. Rasulullah sayang keu geutanyoe nyang ka jeuet geupeugét aturan. Na Islam untuk seulamat geutanyoe donya dan akhirat. Seumoga geutanyoe nyang tinggai di sinoe di daerah geutanyoe nyoe, khusos jih geutanyoe di Aceh, bék teupeungaroh syara meutuah deungon beurita-beurita nyang hana meupat punca uroe nyoe. Tanyoe bék teuprovokasi deungon masalah. Nyoe uroe nyoe dum teungku masalah dalam dua lhée uroe nyoe. Ada baliho-baliho geuntayangan nyang mengatasnamakan entah nama siapa. Nyoe uroe nyoe timbul pertanyaan, hana meutusoe pih. Nyang lhat soe, nyang peutreun soe, nyang rugoe soe, nyang laba soe, hana tatusoe. Nyang ka teuntée, nyang rugoe, tanyoe masyarakat Indonesia. Kenapa kita rugi? Karena kita sudah saling membenci antar sesama. Ka hana aman lé. Tameudoa bak Allah, seumoga Allah Taala beuneubri keukuatan keupada geutanyoe, keusabaran, beuneubri pencerahan lé Allah, beuneubri lé Allah Taala keuseuhatan dan keuarifan, keuadilan bagi para peumimpin-peumimpin geutanyoe. Karena lé para peumimpin nyoe meunyoe hana adil deungon huköm Allah, gobnyan juga akan bermasalah. Geutanyoe meunyoe sayang teuh keu droe teuh, maka sayanglah kepada peumimpin. Tanyoe rakyat geuyue meudoa keupada peumimpin beuistiqamah dalam keubaikan. Meunyoe tateupeue, maka geuyue peugah. Sabab siapa pun manusia itu punya salah. Manusia itu punya kekurangan. Maka dalam arahan, geutanyoe geuyue, dalam syariat geutanyoe, tanyoe geuyue sayang keu agama. Meunyoe gét agama, gét nanggroe, meunyoe hana gét agama, nanggroe-nanggroe that. Karena donya nyoe geupeuduek lé Allah Taala ateueh atoran agama. Meunyoe agama tapeugadôh, donya gadôh cit. Ad-dinu asasun, dunia agama adalah pondasi. Kalau pondasinya telah menghilang, bagaimana engkau menerapkan dunia di atas pondasi yang tidak pernah kokoh? Tengok. Lagée nyoe nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali, kenapa kita tak percaya? Pakon geutanyoe hana tapatéh? Meunyoe gadôh agama, nanggroe nyoe gadôh. Artinya, watée ka gadôh agama, gadôh atoran. Watée gadôh atoran, udeb ureuëng lagée lauteun, udeb ureuëng lagée binatang. Hana atoran, saling menghancurkan antar sesama. Kon lagée nyan manusia, manusia punya adab, punya tata krama. Maka tamohon bak Allah, ngon beureukat-beureukat tasantunan yatim, ngon doa-doa tanyoe dalam dayah, ngon tanyoe na tameuseulaweuet-meuseulaweuet, meudoa bak Allah keupada hamba-hamba Allah, umat Nabi Muhammad nyang gohlom geubri hidayah lé Allah. Kon ka geutanyoe ka meuhidayah that, tanyoe payah tameudoa beuistiqamah, beugeupeuistiqamah tanyoe lé Allah. Tanyoe juga kon ureuëng carông. Dan bak malam nyoe, saya bukan orang lebih pandai daripada ureuëng droeneuh. Bék bang ka neupike lôn kuduek inoe kumat mi, lôn leubeh além daripada ureuëng droeneuh. Tidak, cuman malam ini kebetulan lôn nyoe undangan, neuyue jak keunoe. Geupeuduek kursi inoe, geuyue duek lôn, geupeuduek meja. Saya bukan orang lebih hebat daripada ureuëng droeneuh. Tetapi ini adalah penghormatan keu jamé nyan. Nyang malam nyoe na kursi nyoe, na meja nyoe, na lampu meunoe-meunoe. Malam nyoe. Tapi meunyoe malam singoh mantong ku inoe, nyoe kursi nyoe hana kutuho lé. Pakon, lagée keu ureuëng jameun ku, seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng ti. Ma meunyoe malam singoh ilôn mantong ku inoe, nyang ka keumintang padum maséng-maséng nyoe. Kuat tanyong, "Hai kursi lôn duek malam baroe ho?" "Abia, simalam sagai jatah droe milet habun tanyong." Hai ku nyang uroh, uroh ureuëng thon. Memang lagée nyoe. Nyoe keubeutulan. Keubeutulan sagai lagée nyoe. Dai lôn pih lôn ék keunoe kon hawa droe ku lôn lakée. Iyue ék bunoe kah? Ka hana kulakée lôn, ilôn beukeunan. Nyang hana, hana kutem peugah. Iyue, han kuék, hana moh ka iyue. Ipeuduek kursi nyoe, hana kulakée pih, ipeuduek keudroe. Teukeudi neuk peuduek lôn ateueh tika madé kan jeuet cit. Peugah nyoe inoe joe biar duek payah na mudah, ka hana pat protes lôn jamé. Ha, jamé jih hana protes-protes ureuëng po rumoh. Putra na mudah, bék sampai teutajak geutanyoe milanya gob. Meunan teungku nyan ka lheueh geupeuadab tanyoe. Na bak bab diafah, bak tabeuet bak kitab, putra nam ya kitab ubit, ha, kitab Taisir Akhlak dan lain sebagainya. Meunyoe geutanyoe taneuk pahami Islam nyoe sebenarnya mudah bagi orang yang telah diberi kemampuan, kemudahan waktu oleh Allah, yang ka neubri kemampuan untuk memahami mana yang lebih penting antara dunia dan akhirat. Maka bagi ureuëng yang lebih ganggap penting akhirat, orang itu akan sangat mudah melewati dunia yang akan fana untuk selama-lamanya. Semoga nyoe geutanyoe nyang na di sinoe istiqamah geutanyoe bak tapeubuet nyoe dan bék tajak-jak taho adoe meutuah. Dua sagai pilihan, meunyoe kon malem maté ataupun saboh treuk pungo. Tanyoe teungoh tajak beuet ngat bagaih jeuet kan, beuna idola. Meunyoe hana idola, han jeuet teungku. Harus ada yang kita idolakan. Pakon? Ngat na target. Keupeue ka beuet kah? Ilôn hawa ku lagée teungku jih. Nyan teuh hawa teuh lagée teungku jih, bék bak éh tok saban. Dubna hék gobnyan, dubna geumeurunoe gobnyan, dubna yakin gobnyan. Beumeunan. Nyoe ureuëng droeneuh jak beuet keunoe meunteuh. Pakon jak beuet keunoe? Karena kenapa geutanyoe tapiléh teumpat nyoe? Na sesuatu yang geutanyoe harapkan ada di tempat ini. Kalau seandainya ata nyan gohlom tareumpok, bék ilée tajak saho dong tuah. Ata nyan na sebagaimana yakin geutanyoe. Maka pertahankan. Pertahankan niat dasar, bék tergoda geutanyoe dengan macam-macam, dengan ata ipeugah lé Iblih, lé nafsu. Nyoe gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet, beuyakin gurée meutuwah nyang seumeubeuet. Bék malasan meunoe, bék malasan meudeh, hai nyang ka ilée hana malasan, tameudoa ukeue bubék malasan cit. Ha, teungoh taseumeubeuet, taseumeubeuet ju beuyakin-yakin. Bék gohlom tamah mantong takrib ka hawa tameukawen muphom cap dah. Nak meuka teuntée na dara barô pih hom. Hai pakon mah hana dara barô, Abiya, kali lôn ka lagak lakée lé mak, maka teuntée udeb dara barô nyan. Lusa kadang ka meuninggai, peue tamita jeulamé, hana meujanjan ngon soe tameukawen ngon buah. Bah meunan nyan keudeh, tugaih tameubuet lam donya nyoe, tugaih tanyoe ibadat. Óh watée ka trok watée geubri cit lé Allah Taala. Ha, meunan cit tanyoe ya inong-inong, bék teungoh tabeuet, ka hawa tanyoe, ka hawa tajih, beuet ju ilée. Nyang seumeubeuet, seumeubeuet ju. Bék le ta-alasan. Bék teungoh taseumeubeuet ka hawa tamita péng. Hana, hai adoe meutuwah, péng nyan bék tamita. Donya nyan, donya na até hana peureulée, barô geujok lé Allah. Pakon até hana peureulée barô geujok? Ban ka hana peureulée na ju. Pakon lé meunyo tamita hana? Karena sabe-sabe han seb. Ka lagée nyan ku. Lé ureuëng bulo, ureuëng brat deuk nyan bu saboh pingan, han seb. Lé ureuëng mangén pruet bu saboh pingan, leubeh. Hai keubeujôh mu. Donya nyang ka lagée nyoe, donya peue tapike teuma. Adak beurangkaban that hebat geutanyoe taneuk ubah donya nyoe beuleubeh hayeue, ka hana mungken cit. Meunyoe lam dayah han ék tadong, meunyoe na ureuëng trok u dayah han ék geudong geuplueng, nyan peureuséh ngku lagée eungkôt han ék iduek lam laôt reuncana ineuk jak u darat, teusét lidah maté. Geutanyoe geucok lé ma gak mé u dayah, tabeudôh tanyoe taplueng luwa dayah, bék kaplueng meulhat bak pageue hana soe peuglah. Hana yum tanyoe. Meunyoe ureuëng lam dayah han ék geuduek, lheueh tajak beuet geucok tanyoe geujak jok beuet lé ma dayah teuh. Taplueng, nyan lagée eungkôt plueng lam laôt. Meunyoe eungkôt maté biet-biet, geutanyoe kon maté biet-biet. Siteungoh maté manyét meujak-jak. Bil jahli, al jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng jahé hana iéleumé agama, adak meujak-jak lam donya geukira manyét. Janazah berjalan. Arwah bergentayangan. Kon teungoh malam, cok-cok uroe, waduh, ya arwah nyan. Cok-cok uroe, wéh-wéh teungéng uroe. Ha, nyan keuh jih tanyoe bék hawa deh, teungoh tabeuet nyoe bék hawa lagée gob. Na meudeh tapeugah, mangat keudeh meunyo keudeh hana tabeuet, meunyo hana gajôh dayah mangat keudeh. Malam tanonton sinetron keudroe teuh. Ha, ya agak-agak mangat keudeh taduek bak keudè kupi jih, tameu'en wifi, tameu'en HP nyan, tameu'en note, tameu'en game nyoe, tameu'en game jih. Nyoe mangat sabab hana mangat ngon Iblih. Geutanyoe hana mangat, pakon hana mangat? Karena hana mangat ngon Iblih. Iya awak jih kok mangat ideh pakon? Paih ngon Iblih, tantot ngon. Ijih lam donya nyoe ya, ateueh nama buet meujawi, nyan hana larangan. Na kajak u Bireuen bak lampu mirah. Belok kiri jalan teuh, kiban ikheun. Na kabaca? Hai bak lampu mirah simpang peuet Bireuen. Belok kiri jalan, jalan terus kan? Lam donya hana meutheun meunyo jak wie. Memang buet tamong nuraka hana meutheun sapat jih. Meunyo buet tamong nuraka sapat tan meutheun, belok kiri jalan teuh. I donya pih meunan. Tapi meunyo reuncana jak u Matang, jangan terobos lampu merah. Menentang dengan aturan lalu lintas. Nyan meunyo taterobos lampu merah, mupok gob 18 goe payah bayeue. Karena geutanyoe talewati aturan. Meunyo peureulée jak teupat, preh u lampu ijo lé. Lampu ijo, mirah, kuneng, nyan na lam Quran. Itulah aturan Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Luruslah pandanganmu, luruslah perjalananmu, istiqamahlah hatimu. Jangan engkau berpaling kepada yang lain. Karena geukheun lé Rabi'ah Adawiyah kan, "Ya Allah, jangan engkau biarkan hatiku ini mencintai yang lain selain dirimu, ya Allah. Kosongkan hati ini daripada yang lain. Karena aku tak mau, ya Allah. Aku tak rida ada makhluk lain berada dalam hatiku selain dirimu. Ya Allah, oh cintaku." Rabiah Adawiyah, keu Allah Taala cinta geuh, kon keu tangoh ija brôk jih. Geutanyoe nama sa udép teuh. Pakon tak cinta nyang kon Allah, tajak cinta nyang kon Rasulullah, nyang jeuet cinta Nabi ngon Allah, Allah ngon Nabi. Meunyoe ka cinta keu Allah, cinta keu Nabi, nyang laén insya Allah cinta-cinta bangon teujadi. Nyang penting meunyoe teukeudi ka bèrèh, tapi meunyoe hana bèrèh, han bèrèh teuh. Maka dalam donya nyoe, lé geutanyoe tinggai lam donya nyoe siat, tajak aju beumangat. Bèk tangieng keunoe, tangieng keudeh. Geutanyoe bèk hawa teuh kan, tanyoe lagèe nyoe, hawa teuh lagèe gob, lagèe bunoe tapeugah. Teungoh jeuet keu ureueng Islam, hawa teuh beujeuet keu ureueng kafé. Nyan na keu aneuk muda lawét nyoe, teulah lahé bak ureueng Islam. Pakon teulah hai, han jeuet peugah piasan galak-galak jih. Teungieng Cina sôk lu puntông jih hawa beujeuet keu Cina. Teungoh jeuet keu ureueng hawa jeuet keu sangkilat. Kiban lé sangkilat, awak sampôh ék ngon jakrok. Awak hana rara ék. Teungoh göt pakaian, lewat bulèk bak jalan, mangat keudeh bulèk nyan hana ipakèk jilbab. Nyan meunyoe geutanyoe teungoh jeuet keu ureueng Islam, memang beda pandangan, Teungku, beda beuban. Geutanyoe Islam na seumayang, wajarlah geutanyoe Islam. Mai kafé hana payah beuban sapeue ya éh binéh laôt keudroe, karena kafé. Hana payah mé sapeue jih, karena na idéh teungoh. Idéh mé jih idéh jeutah. Geutanyoe inong hék bacut bah hék keudeh. Sering gob tadeungoe-deungoe dan bahkan na tapeugah-peugah. Meunyoe tanyoe ureueng dayah hawa teuh keu ureueng i luwa dayah beubaih duek ban saboh nyan, nyan sama lagèe ureueng Islam hawa geuh gobnyan nak meujeuet beulagèe awaknyan. Han jeuet tanyoe lagèe ureueng kafé. Kafé, kafé, Islam, Islam. Kafé meunan aturan, ureueng Islam meunan aturan. Meunyoe tanyoe hawa teuh lagèe awaknyan, teungoh tabeuet tanyoe hawa teuh beujeuet keu ureueng luwa dayah, nyan sama lagèe guda mé gapeuh hawa, di guda mé sira galak beujeuet keu guda mé gapeuh. Na guda dua boh. Saboh guda mé sira, saboh guda mé gapeuh. Mandua guda nyoe na poi. Poi jak i likôt. Geupeugah, "Kangkot sira nyoe siat keudeh blah deh krueng, kangkot gapeuh nyoe siat blah deh krueng. Bèk kadang-dang teulat that trok kuseupôt keu mandum." Nyai guda mé sira, hai toh meujak. Sira saboh umpang, saboh umpang raya. Man kon rab-rab patah tuleueng rueng lé guda. Bèk ilèe tapeugah ineuk rilek, meuimeurot hai rumpok. I guda mé gapeuh, beubai ku keudroe. Santai. Ikheun bak guda mé sira, "Kuma ka?" Ipo geutanyoe na hana sayang keu kah. Ka ngieng keu lôn nyoe kiban mudah geumé. Gapeuh geuyue mé saboh umpang. Ikah sira nyang peugah maté geuyue mé bak kah. Nyan ipeugah lé awak laén peugah. Nyan soe peugah? Iblih. Nyan Iblih nyan awak laén. I guda mé sira rab-rab meupeungaroh. Nyoe bi na. Sabé kungieng geuhon geuyue mé bak droe ku. Tiap mé geu-eu kah. Ipeuculok aju-aju. Meunyoe teukeudi han item mé pih geupoh. Sabab aturan na. Singkat cerita, trok bak binéh krueng. Nyai guda mé gapeuh, mé um. Pleuh-pleuh bron keudroe. Sabab phui. Payah langue krueng mé gapeuh beutrok keudeh. Lé guda mé sira bak binéh krueng. Hai rumpok kheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu ka tinggai inan keu. Hai dum i darat hana ijak pulang trok lam krueng. Ka hai jeuet bayang keuseulamat lé guda nyoe, kiban cara ineuk meulangue gut sira kong geuhot. I guda mé gapeuh ikheun. Mawai trok ya. That weueh guda mé sira, beutôi-beutôi weueh. Keu lé po bèk ka mayeuem, ka jak u bagah, uroe ka seupôt. Jak aju. I guda mé sira, yo-yo galak, i bak ijak, hai tupat meupeuduek pih tapak, yo i keulhôk. I guda mé gapeuh, ikira aman. Jak aju. Hana ithèe lé guda mé sira, sira watèe meurumpok ngon ie jeuet keu ie. Maken lhôk krueng, maken nom guda, maken nom guda, maken nom sira, maken brat nom, maken jeuet keu ie. Trok bak teungoh krueng, nom guda mé sira, nom umpang sira. Trok keudeh blah deh, tinggai umpang soe. Lé guda mé gapeuh, tinggai inan ni. Ya, peue han tinggai inan ni. Ék seulamat i guda mé gapeuh lam ie. Gapeuh watèe meurumpok ngon ie kon jeuet keu sira, jeuet keu aneuk batèe. Ci mayang ngon bantai bulut, na tong ka mayang ngon bantai bulut. Ataupun bèk ngon bantai bulut, ngon bantai nyang le ie babah. Ci seupôt ureueng ngon bantai le ie babah. Uwoi han. Nyan ié babah keunong meucak-cak geupeue. Até keunong geukeunong neupeusu. Maka lé geutanyoe bék hireuen udeb lam donya nyoe siat sagai. Allah Taala geupeubeuban geutanyoe ngat phui lam kubu. Lé guda mé sira nyang beubaih that dalam donya nyoe hana peuraturan sapeue seumayang tan sapeue han. Nyang jih alamat keuneuk karam trok bak teungoh laôt, trok bak teungoh krueng. Maka berbahagialah. Tanyoe ka geupiléh hék siat lé Allah, ngat bahagia tanyoe seulama-lamanya. Maka bék le that meungeuluh, bék le that keuluh keusah. Insya Allah, meunyoe sama-sama tameutem-tem, sama-sama tameupeuingat-peuingat, buet nyoe akan meuhasé, agama seulamat, tanyoe seulamat. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Mandum tanyoe beumaté dalam Islam geuyue lé Allah. Tapi meunyoe na mak meutuwah, ayah meutuwah, meunyoe na aneuk droen nyang maté di luwa Islam, naudzubillah min dzalik, nyan droen bermasalah dengan Allah. Pakon? Karena Allah Taala geujok aneuk bak geutanyoe hana desya. Peue makna maté bék maté dalam Islam? Wajéb maté beudalam Islam. Artinya, pulanglah engkau tanpa engkau bawa dosa. Karena tanyoe watée ban lahé dalam dunia, hana geujok dosa lé Allah. Tawoe bak Allah juga bék na dosa. Meunan cit tanyoe ma, tanyoe yah, i tanyoe dasar aneuk gob. Ma tanyoe, yah tanyoe, nek aneuk geutanyoe. I ma tanyoe, yah tanyoe wajéb geutanggong jaweueb di ateueh geutanyoe. Meunyoe na sayang keu mak, sayang keu ayah, maka mandum tanyoe na salah, bertobatlah. Na tasayang keudroe, bertobatlah. Karena singoh uroe kiamat, meunyoe ka maté tinggai preh janji tanyoe deungon Allah, uroe kiamat akan geuyue jak ateueh tutoe siratal mustaqim, geusempurnakan balasan Allah. Selanjutnya Allah Taala neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang lepas daripada neraka, maka itulah orang-orang yang sukses. Manusia sukses, manusia yang bebas daripada titian api neraka. Manusia sukses adalah manusia yang bebas daripada jeratan api neraka, akhirnya bahagia dengan masuk dalam surga. Adakah geutanyoe ék glah bak tutoe siratal mustaqim? Berharap semoga geutanyoe glah bak tutoe singoh. Tapi harapan nyan han jadeh na meunyoe geutanyoe terlena dengan dunia. Makanya Allah Taala neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur." Kebanyakan manusia itu merindui bebas daripada neraka. Tapi dia tak sadar, sekarang dia terlalaikan dengan perbuatan dunia. Meunyoe geutanyoe lalai dengan permainan dunia, nanti pada hari kiamat, besar kemungkinan orang itu tak akan selamat. Semoga geutanyoe geupeuseulamat lé Allah, semoga geutanyoe geujaga lé Allah. Bah bak watée laén tapeugah lom leubeh panyang, dan untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, jumlah sumbangan nibak malam nyoe na 702.000 rupiah. Semoga putra nyang ka infak malam nyoe berguna untuk amal kebaikan geutanyoe dunia dan akhirat. Lôn, di mana ada kekurangan dan kesilapan, bak lôn peugah haba ngon ureuëng droen untuk walakema. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.